ပရိသတ်များမင်္ဂလာပါရှင်။တိုင်းစံလန်ချန်နယ်ပရိသတ်များကိုပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေ။ဇလန်ကောင်းမြောက်တင်ဆက်နေတဲ့ကျမတို့ချန်နယ်ဒီနေ့ပရိသတ်များကိုတော့စာရေးဆရာဝနအောင်ရဲ့အိမ်မက်ချန်ဝင်ဇလန်ရဲ့အခန်းဆက်ဖြစ်တဲ့အပိုင်း7ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါရစေရှင်။အခန်းနဲ့မှာတော့လူရှင်းသွားပါပဲ။တည်ရင်ထွက်သွားပြီးတော့မရှိမနှောင်းမှာတော့ကျေးစုလည်းထွက်သွားတယ်။ခါမုံမျက်နှာချက်ပုံရောက်နေတဲ့အခါမှာတော့ဝလင်းဝင်ရလဲမျက်နှာချက်ပုံကနေကြောက်ပြားချက်ကိုခွာပြီးတော့အောက်ဆန်းလာတယ်။တည့်ရင်နဲ့ကျေးစုတို့ပြောနေကြတဲ့စကားတွေအရာဆိုရင်မြစ်တာဆိုင်ကိုင်းထဲမှာအုပ်စုနှစ်စုကွဲနေရဆိုတာသိကြပြီ။သူတို့မသိမမြတ်ဖြစ်နေကြတယ်ဆိုတော့အခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့လျှော့ဝက်အကြံစီကိုဖော်ထုတ်ပါမယ်။မြစ်တာမရင်ကိုင်းကနောက်ွယ်မှာလျှော့ဝက်ချက်ကြီးတစ်ခုလုံးရှိနေရဆိုပေမဲ့ဘလို့လျှော့ဝက်ချက်မျိုးရှိနေတယ်လဲဆိုတော့မသိအောင်။ဟုံးလေးနဲ့ကျင်းရှန်းကတော့ကဲတင်ရတဲ့အဲ့ဒီလျှော့ဝက်ချက်တွေကိုဖော်ထုတ်ဖို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်။ကျမ်းပြမို့ချေစားမိရနဲ့တကားပေါက်စီကိုပြေးလွှားလို့အပြင်ဘက်ကိုချောင်းကြည့်တယ်။စင်းကြံလမ်းမှာလူတွေရှင်းနေပါတယ်။အောက်ထက်ကိုဆင်းတဲ့လေကားရှည်ကြီးကိုတွေ့ရပါတယ်။အောက်ထက်မှာတော့မီးရောင်ထိန်ထိန်လင်းနေတာလည်းတွေ့ရတယ်။ဝလင်းဝရအခန်းထဲရနေထွက်လိုက်ပါတယ်။အဲ့ဒီနောက်တော့လေကားစီကိုခက်သွက်သွက်လှမ်းလာတယ်။လေကားကနေပြီးတော့ငုံကြည့်လိုက်တော့အောက်ထက်မှာလူရှင်းနေတာတွေ့ရတယ်။ဝလင်းဝအချိန်မပြုံးတော့ဘဲနဲ့အောက်ထက်ကိုဆင်းလာတယ်။ခါရိုင်းဆိုရင်တော့အဆောင်ချက်တွေကိုတွေ့ရတယ်လို့ဝလင်ဝဲရှိမိတယ်။အခုမှတော့တည်ရင်ကပြဿနာတစ်ခုခုနဲ့ရင်ဆိုင်နေရတယ်လို့သူ့ရဲ့လူတွေကလည်းနေရောင်ပြောင်းရွှေ့ခံနေရတယ်ဆိုတော့နေသားတကြမပြတ်နိုင်ဘဲနဲ့ရှိတော့လွတ်လပ်စွာနဲ့လှုပ်ရှားနိုင်ခြင်းမရှိတာကိုသိထားပါတယ်။ရတဲ့ခွင့်ကိုသူဘက်တော့မှလက်လွတ်ခံမှာမဟုတ်ဘူး။လေကားနဲ့ဆင်းလာတော့အောက်ထက်ကိုရောက်လာပါတယ်။အကန့်တစ်ခုရရနေစကားတန်နေထွက်လာတာကြားရတယ်။အဲ့ဒီခန်းရဲ့ဝဲဘက်မှာတော့အလားဆိုင်ထားတဲ့ပန်းအိုးလေးရှိတယ်။မောင်ရိပ်ကြတာကိုတွေ့တော့ဝလင်းဝေးဝမ်းသာသွားတယ်။အဲ့ဒီချက်အဲ့ဒီနေရာစီကိုပြေးလွှားလို့ပုန်းခိုနေလိုက်ပါတယ်။ပန်းအိုးလေးကြားရရချောင်းကြည့်လိုက်တော့အခန်းထဲမှာအတိုင်းသားတွေ့ရတယ်။အခန်းထဲမှာတော့တည့်ရက်နဲ့အဖွားတို့တယောက်ရှိနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။အဖွားကအမကြီးဓမ္မမဟုတ်ရိုးစွာပါပဲ။ရိုးစွာကတော့ဂိုင်းချက်ကညာခိုင်တာဝကန်၃ယောက်ကိုတောင်ကြားစခန်းမှာပြောင်းပြီးတော့တာဝန်ထမ်းဆောင်မှုအတွက်အမိန့်ထုတ်ထားတယ်။ခိုင်ကျုံရဲ့အမိန့်ဆိုတော့လေလိုက်နာမှာပေါ့။ဒါပေမဲ့ပြောင်းရွှေ့မဲ့တာဝန်ထဲမှာမင်းမပါတာ။အော်ကျုပ်ကဒီစခန်းမှာပဲဆက်နေရမယ်ပေါ့။ဒါပေါ့။ဟုံးလေးရဲ့ကိစ္စကြောင့်မလို့နောက်ထပ်သူ့လိုလူစားမျိုးတွေဘလောက်ထိစိတ်ဝင်နေတယ်လဲဆိုတာမပြောနိုင်ဘူး။ငါတို့ကြောင်ကိုတာလောကသားတွေတည်သွားရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ဘယ်လိုဖြစ်မှာလို့ထင်နေ။မြစ်တာမရဲ့ကောင်စစ်စစ်ညံ့ညံ့ချိန်မောင်းပြစ်ကြမှာပေါ့။တောက်ခမားသိပါတယ်။တည်ရင်ကအဲ့ဒီလိုပြန်ဖြေလိုက်တော့အမကြီးစွာလို့မခေါ်တော့ဘဲနဲ့ခတ်တီတီနဲ့ခမားလို့ဆက်ဆံလိုက်တယ်။ဒါကြောင့်သူဘာမှမကြောက်တော့ဘူးဆိုတဲ့သဘောရှင်ဝယ်ပတ်လိုက်ပါတယ်။အခုလိုဖြစ်ရတာတွေကမင်းရဲ့ပေါ့ယုံမှုကြောင့်ပဲလေ။ကြောက်နေမှာမဟုတ်။နာခံတော်တွေအများဆုံးစုဆောင်ဖို့အင်အားပြည့်ဖို့ခိုင်းကြုတ်ကမိတ်ပေးထားတယ်။ကြုတ်ကတေးသေးချာချာစီစစ်တဲ့အချိန်ယူတယ်။အခုကအလောတကြီးထလောက်ကြရဲဆိုတော့အမားပါတာပေါ့။တဖက်လက်လူဆိုတိမ့်သွေးဖို့ကြံစီတွေကအတိတ်ကအမှားပဲ။အော်မင်းကအပြစ်တင်တာလား။ဘသူမှအပြစ်ရှိတယ်လဲဆိုတာခမည်းသိပါတယ်။သူတို့နှစ်ယောက်အခြေတင်စကားပြောနေကြတာကိုကြည့်လို့ဘူလုံးဝရှင်တထိတ်ထိတ်ပါပဲ။ရုစွာဟာတရည်။မင်းကဂိုင်းချုပ်ကိုတော်မှဝေဖန်ရဲတယ်ဆိုတော့နဲရက်တသိမဟုတ်ဘူး။တဖက်လက်လူဆိုကြောင့်ပြဿနာတွေပေါ်လာတာကိုရှင်းပေးပြီ။ဘာမှလည်းမဖြစ်နိုင်တော့။အရေးလည်းမကြီးတော့ဘူး။အေးငါတို့ရဲ့အတွင်းစည်းဝိုင်းထဲကိုသရှုတယောက်ဝင်လာတာထက်ဘယ်ကိစ္စမှအရေးမကြီးဘူး။ဟောင်းလေးတည်းမင်းမှတာဝန်ရှိတယ်။ဟောင်းလေးကိုပိုင်လိုက်တယ်ဆိုတာနေကိုင်ကဌာနမှာရန်နှန်းထင်မယ်။တောင်ကြားလေးကိုရောက်တာနဲ့ဂိုင်းချုပ်ကတာဝန်ရှိနေပြီဆိုတော့မထက်မသွက်ဘူးလား။ဟောင်းလေးကိုစိတ်ပြောင်းစေဘသူကြွေးတာလဲ။ဘသူမှတာဝန်ရှိတယ်။လျန်ထက်ကမင်းရဲ့လက်အောက်ငယ်သားလေ။ရုပ်စွာလှုပ်ပြီးတော့ပြောလိုက်တယ်။တည့်ရင်ခံမြဲသွားတယ်။ကောင်းပြီလေ။ခမည်းဘလို့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့တစ်ခေါက်ပြန်လာတယ်လဲဆိုတာပြော။အဲ့ဒီမှာတော့ရိုးစွာကညအကင်ကိုလွှဲပြောင်းလက်ခံယူဖို့လာခဲ့တာ။ဘာဗျာ။အခုချိန်ကစပြီးတော့ညအကင်ရဲ့ကိစ္စဝါပေါင်းငါတောင်းဝယ်ယူတယ်။ဂိုင်းချုပ်ကလည်းအမိန့်ထုတ်ထားပေးပြီ။ချုပ်ကဂိုင်းချုပ်နဲ့တွားတွေ့ဖို့လိုအောင်ပါပဲ။မလိုတော့ပါဘူး။သူမကတော့မိရဲ့တစိပ်ပါတဲ့တရိတ်ကံပုံအလက်လေးတစ်ခုထုတ်ယူပြီးတော့ဝေ့ရမ်းပြလိုက်တယ်။ဟမ်တည့်ရင်မျက်နှာပြတ်သွားတယ်အဲ့ဒီအလံကတော့
Gansu ye attainment a lamp to days around. Chowti need it, who lend we come, mammy. Do ye a dream man, obby? Shoeswanga. Gansu what do ye goza? See my son, ya now, lo, a quick anna, sweet a lady. I don't mean Bob yours any. So bomb up yours, ya mamma, shirora. Shoeswagaro, all night to pamashi more like by. Dee ye. May I ye then she a loot the house around, not thee. Gansu galemio. Let not a social macanta moo. May I tell you a tetamo de gallo doka yodana nizura? May nalibai. May I nay let dreme so you know? Dear Bama Bioma. Arojo swanga. Nasi malime so ye. Nyagan tema. Holy look on ya. Benny yauti winny winny. Though ye a dream, porto shillin' ninny. Around me, Jola. Show mare. Does we may I nay let dreme nibble? Don't send up yazil. Ba? Send on me? How day? Joe do I take no beam up to me? Joe swan the bin tie. Gomily. Manapa manet a tiara a ting yami. Nay, Romatin and all. Nyaga ne will lie at the shore you port over a yee. Gomi. Does wing our dummy. The gaze we miss in our ramam lubao. Sagaso no tag any later dory. Joe swan let her to our mummy. Demet to my ways on what to our ram hope bao. Down table, my she. The tar a sound the long old dwar up your body. Every down take a roll, knit down me a guy, nya guy, down lay long tear, and met it down tape your body. A met it down tear down when can I dee ye, mommy. A curl, shoes one garro, nya guy down when you, but comb down shoe boat a drap, guides away a main shout la body. A tar down don't long out down when can don't yawn it. A sound a guy down real, down down bull like mommy. The rory and near maro. Shoes why I luria down when she let by. I met it down tema, de jene, do ye lurids anybody? Zo the dane, zangu is sound near, gaindario down zo bianchi lady. De ye ne tane is sound garo, a sound ne, de ye garo a quay be by. Below web to pit, Madame Moses and Lena ne. Nya gangaro shoes why ye took a mu ago, long long lia lia shout the body. Shoes waga, trot wabo, hampton lady. อะไรเสียมาเราตีเองอ่ะจีสุลาวาบิเสียจีสุเสียจริงยาวเลยไงยังไม่เจอไม่ชูท้าบิบิล่ะโอเคชูท้าบิลาวาบิเสียก้าวมีดีเนียร์เรนเซ่ช่วยตัวบิโรเนตตามมีเอกายเย่ไปเนี่ยเอพยันเป็กกูชอบตานี่ตาลูกอาตาลีเลทเทลเทปไปเลยปะเสียงั้นก้าวมีน่าทำหามีจันโอ้ดีเอ็นดีจีเอ็มเนี่ยน่าทำนี่อะคุ้ยใจยาสาบิโร จะสีตัวไปลงมาทางไหนดอกมันน่ะโมเสสเส้นเล่นอะไรช่วยตัวผู้สูงมาพิจารณาหน่อยถ้าจะเอาคู่กรณีตัวไปหรอจีสุจำเป็นบอกมาดูทางไหนดีจะนอกคนละภาษาตัวจำเป็นอะไรดีจะยังไม่ชิบยังพิองเลยอารวาสมาอยู่ในโลกเดียวแค่ใจถ้าจะกูจะกูสู้เรื่องเวทบทอะไรบ้างเนี่ยจะมีเงินกันสุดละตาลูกาจะคู่ลงหัวโมเสนี่ ตัวมีอะไรจะปูบิโอจีเจจันนี่มาลองมีโยบิโอกันดาวเรศุสาวนี่การคุยเรื่องพลัดเดย์ดูมีอะไรท้าทายเราตั้งโลกการ์มาเช่นเช่นดาวพิเคราะห์มาใหม่จะเป็นไหมสามเดือนยาวยาวลายการดาวเรียวเท่าเช่นลายไม่สวยอ่ะแค่เก็บเดือนนาฬิกาเนี่ยตั้งโลกการ์ดาวเรียวกูนี่บ่งวยจีอ่ะแค่เก็บเดือนนาฬิกาฮึฮึมหาเนี่ยจีสินีบ้าละมหาเนี่ยจีสินีอาจจะเก่าเลยจ้ากันท่านายเอาล่ะ อาจารย์สิ่งที่ชอบจ้ารู้ในการยากง่ายสุดรับเชิญอะไรงั้นเราการสู้เราหน้าไกลมาจ้าวันจ่ายการเจ้าปอมาช่วยตีลีซาลุจ้าอยากจ้าวันอยู่ชูแค่จ้าเลยสุดไปไหมน้าสงจ้ารู้ลูกบอลเลยมาเนี่ยน้ามาจ้าเยอะเลยบอกว่าเช้าวันอาคุสงยังการเจ้าว่าอาเย่เจ้าไม่ใช่เดี๋ยวป้ามาต้องมาจ้าเดี๋ยวเช่นนี้ตัวเพื่อนช่างไปรอแล้วว่าจะเอาไม่รู้เรื่องช่วงจีกู้จ้าเนี่ยเนี่ยจ้าไม่เอ็นยันนี่ก็ว่ารู้ชอบจ้ามาเก็บมาจีสุ เมื่อตัวเราเชื่อแล้วส่วนเปลี่ยนไปอันนี้จีสุว่าทุกทวารวัตถุไม่เป็นจีสุว่าทุกทวารยากันนี่ท่าลุทุกทวารไปจีสุทุกทวารไปบางวันจะคู่เราใจเสียงยิ่งแต่ตัวเราเวลาวิ่งอาการนี้งงงจีฉันนี่เลยจีเอ็งก็จีโนอาสาวอัดเรื่องอ่ะเขาเลยตีละก้าวจะฉันตีละก้าวชิมันเดียวสวัสดิ์ทุกทบบ่ได้เขาเลยในจีฉันโนเป็นยาเช้าในใจเลยหูเรื่องไว้เสียบุไล Nyetamiye gaisura, bao kwe rome shen oji tukune tu nebi.
ကျေရှင်တို့ခေါ်ပြီးတော့အမြန်ဆုံးထွက်သွားမှဖြစ်မယ်ချက်ချင်းပဲပန်းဦးရရဲ့နောက်ကရာနေထွက်လိုက်ပါတယ်ရုတ်တရက်တော့အဝတ်စာလေးတို့တနေထွက်ပေါ်လာတယ်ဝလင်းဝေထိတ်လန့်သွားတယ်နောက်ကိုလှည့်ကြည့်လိုက်တော့တေးရင်ကသူ့ရဲ့အနာကိုရှောက်လာတာတွေ့ရပါတယ်ဝလင်းဝေလန့်သွားတယ်တေးရင်ကတော့လက်နှစ်ဖက်ကိုအနောက်ကိုပြစ်ထားရင်းနဲ့မျက်မှောက်ကျုပ်လိုက်ပါတယ်ဝလင်းဝေရချက်ချင်းတိုက်
ပဲမဲ့တင်းငါဟောင်းလေးကိုဖမ်းဆီးလိုက်ပုံကိုပြန်ပြီးတော့မြင်ရောက်လာတော့ဘလို့နီးနေမှထွက်ပြေးလို့လွတ်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့လေသဘောပေါက်တယ်တင်းငါကောင်းရက်နေမဲဘာမှတက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဝိုးလုံးဝေးတက်ပြန်းချတယ်တိုက်ခိုက်မဲ့အတင်းကိုဖျောက်ဖျက်ပြီးတော့တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်နဲ့အမတ်တမဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရင်ထိတ်သွားလို့ပါဒါမဲ့ကျွန်တော်တက်နိုင်မှာတည်တယ်တင်းကြောင်းပါတယ်ငါ့ကိုကူညီနိုင်လားလားမင်းမသားတရားထွက်သွားတာကိုစူးစမ်းစမှာဘူလင်းဝေရရှိမောပါလေကျွန်တော်ဝင်လာနိုင်မှတော့ဘာဖြစ်လို့ပြန်မထွက်နိုင်ရမှာလဲဟေးအခုငါလက်ထဲရောက်နေပြီဆိုတော့မင်းနားလည်ထားပါကျွန်တော်ဖမ်းဆီးလိုက်တယ်ဆိုရင်မှားသွားမယ်ဆိုတော့ဦးနားလည်လိမ့်မယ်မင်းကိုလှုပ်ပေးရဆိုရင်ရောငါမှိုက်မယ်ရမကြောက်ဘူးလားဦးကကျွန်တော်ထင်တာထက်ပိုပြီးအားရလူတယောက်ပဲဘာကွာဦးမှာဝက်ဖဲတစ်ချက်တော့ရှိတယ်နိအဲ့ဒီဝက်ဖရာကျွန်တော်ပဲဖြစ်ရမှာပေါ့မင်းကဘာလို့ဆိုလိုတာလဲဦးတို့ချင်းချင်းမပြေမလည်ဖြစ်တာရောဦးမငင်းမနဲ့ပြီးတော့ဦးအရေးနေနေဆိုတာဝန်ခံရလိမ့်မယ်ဦးဘက်ကတွန့်ပြန်မယ်ဆိုတာတစ်ဖက်လိုကမရိပ်မိအောင်ဦးစူးစမ်းရမယ်ဦးတယောက်ပဲကွက်ပြီးတော့ကြည့်နေမှာမဟုတ်ဘူးလေဦးရဲ့တပည့်ကိုလည်းတောက်ထောက်ပြီးတော့ကြည့်နေမယ်ဆိုတာစဉ်းစားဖို့ကောင်းတယ်ဟင်မင်းကျွန်တော်တော့ဘယ်သူမှကူးဆိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ဦးရဲ့ဆန္ဒရဲ့အကောင့်ထဲပို့ပေးမဲ့နောက်ထပ်လူတယောက်ရှေ့အောင်မယ်လို့ဘယ်သူထင်ပါလဲ။တင့်ရင်ငြိမ်နေလိုက်တယ်။သူရဲ့မျက်လုံးတွေကစူးစမ်းတဲ့အကြည့်နဲ့ဝလင်ဝဲကိုစိုက်ကြည့်တယ်။ကျွန်တော်ဦးရဲ့မှတ်တမ်းကိုယူပြီးတော့ဒါလောကသားတွေလက်ထဲရအောင်လို့ထည့်ပေးနိုင်နေဆိုတော့ဦးမိထားလို့ဘယ်ဖြစ်ပါမလဲ။တင်ရင်တပြင်းဆိုင်။မင်းဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်လေအဲ့ဒါအရေးမကြီးဘူး။အခန်းထဲလိုက်ခဲ့။ဒေါ်ရီအေးအေးဆေးဆေးစကားပြောမယ်။အဲ့လိုဖိတ်ခေါ်လိုက်တော့ဝင်လင်ဝဲလက်ခံလိုက်ပါတယ်။တန်လောကသားတိုင်းကြီးညိုလေးစားကြတဲ့မြတ်တာမိအင်ကိုင်းမှာတော့လူမသိတဲ့လျှော့ဝက်ချက်တခုရှိတယ်။ဘသူမှမသိသေးတဲ့လျှော့ဝက်ချက်ကြောင့်လက်တကန်းအကွာကိုဝူလင်းဝေရောက်လာပါတယ်။ထိုင်မှာအခန်းထဲကိုရှောက်လာတော့တည်ရင်နေရာထိုင်ခင်းပေးပါတယ်။ဝူလင်းဝေရတော့စပွဲမှာခက်တီတီးနဲ့ထိုင်တယ်။ကြောင်ရုံစိတ်တစက်လီမှမရှိတဲ့အတွေ့။တည်ရင်ကမင်းနဲ့မယ်အရင်ဆုံးပြောရင်ကောင်းမယ်။ဝလင်းဝေရကျွန်တော်ဝလင်းဝေပါ။ငါဘယ်သူလဲဆိုတာမင်းသိလာပြီနဲ့တူတယ်။ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်သိပြီပါပဲ။မင်းဘလို့လောက်ပြီးတော့ဒီကိုရောက်လာတယ်လဲပြောပါဦး။ဝလင်းဝေရကြုံတွေ့ကြရတဲ့ဖြစ်ပျက်တွေကိုအမှန်တမ်းပြောတယ်။ဒါပေမဲ့ကျန်းရှန်အကြောင်းကိုမပြောဘဲနဲ့ချက်လက်ထောင်းလိုက်တယ်။ဟောင်းလေးကသိသွားပြီ။ရောစွာသူ့ကိုအဆုံးစီရင်လိုက်ပြီ။ဝလင်းဝေစိတ်မကောင်းဖြစ်သွားတယ်။သူသားစိတ်ကိုချုပ်တီးနိုင်မယ်ဆိုရင်အခုလောဖြစ်စရာအကြောင်းမရှိဘူးတိတ်မနာပေါ့ကွာအခုတော့ငါဘာဒုက္ခရောက်ရပါ့မယ်တည်ရင်မကြည်မနဲ့ပြောရင်ဦးကဒုက္ခပေးတာဟုံလိမဟုတ်ဘူးဗျဟိုမိမ့်ပါလေသူကြောက်တွန်းဖို့စူးစမ်းနေတာကြာပြီနဲ့တူတယ်ရိုးစွာနဲ့တည်ရင်မပြေမလဲဖြစ်နေမှန်းသိထားတော့သွေးတူးဆန်းလိုက်ပါတည်ရင်တော့ပေါ့သွားတယ်ဟုတ်တယ်တကယ်ဆိုရင်ညပိုင်းမှာငါချိန်ငါလက်ဖြစ်နေတာအဲ့တော့သူမနာလို့လေညကိုင်းကနေ့ကိုင်းထက်ပိုပြီးတော့အရေးပါတယ်ဆိုတော့ तू ကအပိုင်စည်းစင်တာရှင်းရှင်းပြောရမယ်ဆိုရင်ညကိုင်းကိုဥဆောင်တဲ့လူကမေတ္တာမေရကရဲ့အခရာပဲငါသားတစ္ဆာမရှိဘူးဆိုရင်ဂိုင်းကျုပ်ကြီးဒုက္ခရောက်တာကြာပြီပေါ့ရှင်နဲ့မှမကြင်မနဲ့နဲ့စတင်ပြီးတော့ပွင့်အံထွက်လာပါတယ်ဝလင်းဝရနေ့ကိုင်းညကိုင်းဆိုတာဘလို့သဘောလဲမေတ္တာမေရကနဲ့မတူဘူးလားသီးချားစီရှိရလားအခုချိန်မှာတော့သူမမေးလဲတည်ရင်ကပြောပြမှာပါပဲအဲ့တော့တည်ရင်ကအတူတူပဲကွမြစ်တာမရဲ့ကောင်ပဲနေ့ကညကိုင်းဆိုပြီးတော့နှစ်ပိုင်းခွဲထားတာဩနေ့ကိုင်းဆိုတာတန်းလောက်ကောင်နဲ့ဆက်ဆက်နေလှုပ်ရှားတယ်ညကိုင်းကျတော့လူသိမခံပဲနဲ့ကိစ္စတွေကိုနောက်ွယ်ရနေတိတ်တဆိတ်တာဝန်ယူတော့ပြောတာလားမဆိုးပါဘူးမင်းတွေ့ရမှန်တယ်မြတ်တာမရဲ့ကရဲ့အတိုင်းအတာဘလောက်ကြီးလဲဆိုတာမင်းသိလားတားပြစ်တော်မှာဌာနခွဲပေါင်း15ခုတိတိရှိတယ်
Lui ya, ngá rao xì. Ta lo ka ma bè ta a pwè ma ngá rô lao, e a ma zi u. Nhi ta mi gai ngá ye, e a a chi ni riu ti ya ro, hu lin wè bèn ta xài di. Ta lo ka o sen kò nai ne, e a a su zi i bè, di xì ni riam ho pa la. Di yin sèp yò ri. Ta rao ma, ngá rô gai ne wèn chè ne lù tì di tà pòng zi bè xì di. Lù riam ya rè so yma tì kè a yè chè xì e lù an ne re. Ba bè psi psi. Wèn la tam ya lù riu, lakhan ni yare zuro ngaro kaye tane tane atong se palau ji da le zwa twa si le ta apwe ji ri ya mimi apwe ta ri ye sawan ni ye jamma ye ko ta wan shu ya de tabor shi ba le ta lok ka ye mi shu ta sa phet la de net ta mi ye gain ga ro gain ta ri atwa asa sa a ya ya ta wan shu tha ya le ai lo ta wan shu chin chaung na na ban pwen lo wen ya amu than lo re gain ta ri ya paw mya ba le a cha da phwe ri na ma tu wen ne Lutha diyo pekho chozo niya chao, tani tachha lu ea miya lai. Ari maro, gai taari atra gongja se, asama dam niya dam lai. Wula waya gao ni lai di. Taari dwe mi lo tachha taai pwai ziru ya, Lutha diyo si se bima lakha na po. Biro, tkeo a ye chan shiya lu, tsa shiya lu pya po le lu re. Ato ma cha, isha mo na lu diya ko patuwa lakha nche ma le. Nya ta miye gaya lu ea po. တည့်ရမဲ့ပြောင်းပြောင်းလိုက်တယ်။မန္နာပေါ့ကွာ။တို့ရာကြီးပွားတိုးတက်ခြင်းတဲ့သူတွေကိုလက်ကမ်းကျိုးစိုးရဲလို့ဟိတ်ဟန်ထုတ်ပြီးတော့လာသမျှလို့လက်ခံတော့မရှုနိုင်မကဲနိုင်ဖြစ်တာပေါ့။အဲဒီတော့နေကညာကိုင်းဆိုတာဖြစ်လာရတာ။နေကတာလောက်ကရဲမှာကောင်းတာလုံးမယ်၊ကုန်းတာလုံးမယ်။ညာကိုင်းကတော့နားကိုရနေဖြစ်တဲ့အနေနဲ့ငွေရှာမယ်။အဲ့လိုနဲ့နေကြရမလား။ဟုတ်တယ်။ဒီလိုမှမလုပ်ဘ
phát tiền lại nhà mới rồi, bảo lão sắp bố gạo lại. Thế này, em mới chờ ông ở chủ thảo lại đi. Chờ ông ở tập bài ô, đi cái là theo ở đi. Bảo ông chờ nữa sẽ được phát thảo này này, cháu ngã lâu mà nhà cái ở chỉ chạy. Ngã cái nhà cái sao bị ở chủ thảo này à? Cháu mới sửa cái này được. Ồ, nếu như sau này ngồi sau cái này rồi à, ta lo cả mà phát tiền này, vui ở trên cái cổ chân nó nát lại toàn bị nhà. Nếu cháu mới cái gì rồi à? Tại lúc cả chú, em nhớ chú, cháu bị tên nàng tên lẻ mà sân xuân tên mình sau yên này. Đi cháu rồi mà, lưu số tên nhau rồi lại thả chúa, tao chân này. Cháu rồi áo lòng ám nhớ cháu bị cái gì lấy chất bệ bộ. Tên này hồi lên hồi lên hồi mấy bài. Chắc phát là lưu số chỉ kết xa xuân ra gó. Ở đó biết tên nàng xa lì. Ngọ rồi lúc ngàn mà tông cháu vô trọng, chắc phát là lưu số yếu xí yông tên tuyên mê lù, số xóa chân bì. Cái cháu chỉ là tập bộ trù rì. Ồ, chắc phát là gì à? Ngài này chênh này nhau là rời khá giá rộ, ta lô cả tàu rì bà lùa nì bà lùa tà trên nhà tòa tà lê mật tìu. Hoài đại giá rà. Phán xì tòa giá rì. Vô lưu nhìn giá tòa rì. Chắc phát là gì ồ, kê trên tòa giá rì tù rì à, ả lô cháu xà gào nè lưu nghe rì phía bà rì. Ả rì lưu nghe rì à, chắc phát là gì à ta? Ngài rô nè, ả chênh chá lâu thà rà ồ, phò bió lại mê rùi. Châu khá rào tòa mà xù rộ. Sếp bảo gì này lý dân thái nà khăn nô rìu, lô lại à? Sếp bảo gì nà khăn nô rìu, sơ khăn lông ngô rô, hù lưu vi, tí tố chế rô mì bài. Hồng lì bạp chân lô sếp mì thay nài áp chất tòa tà lê sù ra tù nà lê tà bò bạp đi. Cháu xa gào nà rì lưu nghe rì à, nhá chào mì yên gái chào mạm hô, nhá gái ngà lưu rìp chất bài. Tì à mạo lê mà chào. Sếp bảo gì rì chào, à mẹ bì rì à chào, tà tùy mà trên, lấy nà nì chào rì tù rì bạp đi. Hồi lưu vi à, anh lần ta chạm sẽ nề ở trên nó, chỉ yên à, ta chỉ mới biểu mi bên này sắp rồi. Chắc phải là gì ô, anh nam phải ăn để kết thúc này nè sư ra. Anh lưu rồi chụp ba mươi bộ nó. Chắc biết mấy, chụp ở trên YouTube lấy chân bị thay để, nãy khi nó tao mong nó bỏ lên lối sông sông lại rồi. Nãy khi nó rồi sông sông ra ra, vẫn nè chỉ quên đi bỏ ra. Yêu vẫn cứ mà lưu nghe tiếng cho sông sông đó để chơi cô, hồi lưu vi rồi nhớ hoa trên trên truy bì bao vi. Chỉ yên à. Chắc phát là chị ủng xa khe rời sổ về mẹ. Nhất trả mẹ gái này ní xa tên nhà rời mà. Chắc tình nà chị rìa phía khe rào. Ta lô gà ta rìa huy phán kế chá rì ạ tên nì trọt là rì. Ây rồi rối xóa chê mà gái mì lãm gái mì phía là rà. Chắc phát là chị ủng khó ra lùm phía đồ lì. Ả rò tù nà lì rì. Gái cháu chị ủng bà lô nà vò yào lù xì yông tênh tuân tà lê mật tìu. Chắc phát là chị ủng bàn bà yô hlo lại đà. Lưu tí xin chào, chị nhà rì,
Laipane. Legwesin bio shamjalade. Tapalazi de doro. Daloga dari a weepan than nishadori. Jimon than nipianbolare. Babepsipsip. Marupaka nina gare to rea amyave. Nga kaisa di the boy down low nino. Shoeswang out a chemizipit. Dear Boma Joshua pops along mounted the less while wooling with the bobadori. Marua Naka norio, a don't sabio, sharp when nizari. Shisham your mezzo and not loot the day, the mya daddy. Magamu mules on low dabogua. The palazzi a case adamo, Naka nor emyazi so shone in Nagarisro. Nya by ye, juice I long and is sellable, e artinedora. Down a top yarily. Top yarn like do swaga, loot the day Susan be a saint to do a drink. Naka nori muito nine lu subjori. Kaito gale, tubio rajo nele, ngao kaine. Join join a toda tolari. Benazi, ni yella de lo, mezori let tantanari. Let the ujitsa bounce of thee. A lot at sea lu suare. Save yaw say u lura tap uzuyari. A genoa did this as a sisane. A ten you be a looker a gazari. A good tato shabby or lowari. Aro, papsele. Toya Muri and Yazip said a ball. Aro. Joswang owl, let you to be a bit poor abo. Woolen we are. Guides of gar, Tubagama Bavene, Mamma can shetty mezoi. Don't in a pinyasa at Zamashibu. Ding aro. Let a me a guy. Set Zamashinere. A great uncle Bumu be your guahasi by. Ding aro. Say Matina no bene. Subway of let the ne, won't ganesh I tell lady. Joshua ye, do it to cigarette out. I'm the dummy a gango, Lawazi o my lulu guides of the Timadwawi. I love webs and melunga de. The girl Lawazi only like a Joshua. But do mamma de de, the dummy a guy a little what said you de la jari. Willen we are. Oa below, don't be a malay, Palumias and Natale. Rebare. Maria loya dear, dialogue out to cool on de do a lola jome. Hulin was in a dory. Tena oo, goony bammy. Eh, mea? Show the Epian Bagani tea than it's a long swat to lie. Dame another dory. Make great uncle and your wimble lie. Hulin we are all shashi, we will send lamini robini. Tayaga tallow, great uncle lay one dory. Do bow umbrio machine manama, Lutusu a canoe when lavari. Usam Lara ga Joshua. Do man a duru, then I lead out the sashire. ก็จะเส้นเลยเนี่ยเราเชื่อตัวเดียวไปตัวเรียนนักการอพยพยาวทาริกายดารีไล่ลาไปกายดารียาลูกเดียวกูพันสิเจ้าหน้าบีโอข้อสั่งไล่หุ่นเวก้ากรีอากันนี่ลูกอาลงอัดใจน่าตัวยาวไปจิสุพันน้อยใจมันเนี่ยพันสิขยันเรื่อยๆจิสุเปียไปดีเย่เนี่ยน่าเปียด้วยจ้าบาดบอลเลยอะไรลูกอัดแต่มามาเนี่ยไม่ไล่ไป ยูสว่าจีเมื่อจะไปอาทิตย์เดียวจูซานี่ลูกพังก่อนละบ้าเปล่าจีเมื่อจะไปบ้านเพื่อนลูกคุณลูกจูซาตเลสว่างามติอยู่ที่นี่ละขมยางานนักกูเอซีซีไล่เข้ามาละจะมาบ้าเหรอเงาพังเขาว่ามั้งละอะไรลูกเชิงจังไล่จ่อจีเย่ฮาร์ใจจูสว่างามยังมากูจูทางเลยจูจะไปอ๋อลูกไล่ซะอ๋องาไปอยู่ชิวจูละไป จีสุเทงอ่ะตัวยังไม่สู้สาวเอาชีนี่ไปอะไรมาจันสาวก็ช่วยสาวด้วยตัวไม่สวยเนาะอ่ะชีนี่ปูไม่รู้สู้ไหนเลยจีสุจีนี่ละก็มาจันสาวก็พัฒนายังไม่ใช่เด็กจังแต่ที่พี่มีเอ็ดจ้ะโชว์โชว์เต้เต้พิจารณาไปจีสุว่าจีนี่เด็กบ่ได้บ่าวน่าเลยตัวยังไอ้เท่านี้มาจันสาวก็มาติมตาเลยเท่าไหร่เกรียวก็เชื่อในการตัวไหนเลยอะไรใช่มารอ ชาเกนยาตันไปทับอยู่ว่ายังใจลายใจลูดิสูดุยาบ่ายอาเกนเออเฮียบิโอมาใจใครใจอัตตนีปวดลอยใจตายอาเกนมาเป็นเทนเนใจเว็บสันลาบามีเมนูอาเกนลอยชาเมลากว่าโยสวาเยอองอัตตนีจูวิยาใจดีจีเยเนจีสโนชัดเจนเฉยในน้อยใจตัวเราขอลาเกโยสวาลุงเอริโอไม่เป็น ชั่วสายเล็กสนิทตัวเจ้าไปขยันใจดีในจิสุโรบ้ามาไม่จัดนายโนเบเน่พันสิข้อสาวยานักกูไล่ตัวยาบารีจะขณะอัดเรื่องอาการนี้ทั้งหลายหัวเลี้ยวยากรีอาการนี้ทั้งหลาย
Tuya la te maro, tiye ye, matan sao kaitamai. Zengane ze long name ye than it do. Zao de garbo lie. If you are what I sound ya, hey, alo twizaza. Double de way ya be your oh he and may be zari a drap. Mongo ngang eye zips and needs are a lungaria, sits in a luya do to a laza by. Say down zeta, bingo say down needs are a lungaria. Double the nekaya dango. A lord saw your zaris or a jinshan the debut me. Jinshan or a titsim a canyon it today. Go be a buckle, twitzaza. Or now be your a main beer at the. Zawa than it tonight. Zago see a dream of a young dung up and it's our go do ya by. Say down say it down, canyon a lung area. Zago a bien buckle, twitwa zaro, jinshan a light wine. A bien buckle shall draw, nazi pia zabi. Wednesday to cool on Lilian Tintin Pinia, do ya why? A sound said the ya. Ten ya, shenny tallow, about the yawny at the lazy to Oshwe, Luzi diado, do ya. Joswane, to my leisure, Lucenti Piabai. Joswagaro. Dana sound of Shalari, Nakandori. Doro also tiani, how loose will Ludia Balagera. Lucentia. Doro tema, how little lose am your shinny omelal or my usala. How day? She need the air so ye? Babs and Lana the lays around me dreamy. Zodo doka young my bobya. Eh? I report to army. The runny up Johnny Zari's gario. She upset the white zinshan, the son of Yazari. Holy and Name Barosh and take thy. Let's set the dog. Maro sissy will up and buckle battle like dago. The salung area, sleep down seat and canny yarrow bar mamma's army. Doka me. Now, meow me, Dora Mala. Allo Taza. By only why and time me go let the cool shout door, maybe then try. Lungaria, do tanga a luya do web your tiny. Jeshanga zao your near up the door, now so my cacko go linia shoe let by. Maniama, willing with us way. A coony trap you will do some at this high. Do I look dreamy by? A zinneria shall show that they've seen years or all, a quit as she shan any. The local Cecilia at Tima, those are what she wrote, Mamma Hopo. The Nicola Tema, so you near shoe like by. A sound said the yarrow. Labour leading on a shallow sounds any. Joswane Lucentio shall lie die. Joswaga, gay. Lucent say me, hey. Now sound though, ma? Ah, say she. Nasa don't yako who but down taste the cow bull lady. Deeper my dog got the door is wrong and sets our she. A little a maybe. A sound it said tea. Lucy drop your sissy lady. By on Tiani. Jensham, the lump you don't worry. Do now so near up to go my dark and thee worry. Show dear. Nasang I'll bash you, eh? Jow loony thee. A sound dear yet then try lap any. Did they say, say he? Do my go right she dreads he. The gay babby. Nasang I'll she by. The yaw loony out the eye. Gamma piola. Narrow a town sounds zamalury. Top out one like Zaris or Ali. Lucenti up your worry. Lucentia. A good job, young lady, my, Pololo Zamily. Shama, bo. Will we be in a mamma hold? Did down table, mamma, she yammy. Lash eyes, Azza, and may be let by. A sound said the yard sits him, ye lamb be all shy. Then shall ye take thy. Though Lash on it, Zammy, mamma. A riddle. Debacle, Lazza. A sound yard by only Zarima, shall we will cut the lamb with Babarori. Shows what I learned by Hanaday. Nagaya Liu was a canyo, Dian Tanga, a tandazi, Lue Biao Jaju Nagabai. Dia Luriaro, Dumaya Lurio, a sato niaju tazi giri. Nagaisura Dumala tail Jalabi. By nice one, eh? So taina like Dane. Then the Awane Gisario lay patient with Zuza Lady. Aro, Duma than the Awane the low, homely a day. Now tell your shinny theories what thin like I. Luce. Neta me, Gaye. Nagai Tamaro, Lucy, ne way yon nearby. Porto nice some shoes or a zizzy doka shout of me. Joe some a pimony porto will some pianity.
啥子？就是说，也没别的，但包出来别人闹着。上次的呀，张伯王呢，是看段落，把谁带被杀着的？而且你要是有得带把呗。上次出啊，你过来这拍马时，把用你家里嘛稍微我请过来。而你妈罗，把用你家里嘛包你的，真生啊，吹不进来，就看呗。我不能乱玩么嘞？这别不来么骗那么？ 这边我来没骗他们，这边要帮我们的耶稣罗嘞，最多在罗嘛。如果没多少的生意，阿达克亚马嘎来了，这厂里来么需要无数罗，中路抽查没人。阿桑的也气得这啥的啥子来，这做什么事也阿桑的呀，从那里朋友那里找人呢，口唇生脸子的。真想帮你人的呀呢，这啥的啥你个来？阿里马罗，找东里那上路查的上子耶，我也不马是人。 这本的家人嘛，无论为谁的吧，都将俺的定义没等啥来似的。俺们两个呢，出多难比做人咯，你当面也跟我求困难嘛，对才。这边妹，今生周看要你也别过了，你娃听听，对面也蛮好办啦。今生啊，谁表谁真讲，周看要你也容易人呢，说不要把那个追来，而那边那朋友的家人有周围崩溃来找来，而在那追来。 阿桑的呀，来两杯要下肉，真香哦！最多肉没熟了，拿来了的。今生周看要买个100斤肉，没你来买哦。今生我给的奶奶一千年的都买没熟，都最多买肉嘛，没那个，就算比较保你呀，拉皮白。无论我要的啥的啥，阿达说完了，再拿来肉看啥哩。说完个肉，帮我请我们一起买片给客的，哪看到阿片，表来片钱看样的，龙眼肉呀。 周看北面都是巴拉的路拿来查的，好厉害的！两天我再开开了，皮也包包没拿回来。阿达来说你不要嘛，周看北面所谓的，你当面也敢老往别西端嘛对查的。好厉害，给啥家伙？俺爹是你的所谓没？这给啥苦肉肉肉？都买也出院吃的哟，偏偏来给人皮。爹因我来陪啥奶奶？都买以为这个咯，伢敢我阿爸西不要嘛？ 伢敢不嘛，老王咪哭阿他尼亚的，你当面也敢我清查，老王子阿婆会不会？都买一件是阿面没做的喏，没张开嘛，你当面也敢照片，真来你阿叔奶妈没？说实话，老老实，俺爹也不奶奶，好哩路路上有个破臭皮嘛，都嘛将我十六个刚才破烂没路拿来他嘞。二阿将，这样下步阿妹别来办，谁表示将看你亚的龙眼瑞哥？ 咋个人呢？靠头拿着，上这地呢，亲眼查的说那个追呀吧。大家们，这边不不罗我们骗他们，半夜追嘛罗，你管了他妈上的路的要少年的那个，就算我的地表没在，就算那个为啥来的，半夜你咋的嘛？可有啥必要啥子？哎，路我表来的，上的呀罗，半夜在悲伤，这山帮的人的呀嘛罗。 这三车的啥？你敢拉吧？这山本带上来的，那从家人都变来比较叛逆多少么啦？没包你嘞，阿伯呗。出来比较一直是一盘开来，但是没有一带车那边没。这山包你阿的车比较一盘开没送上来的，而且嘛是没等出来吧？阿龙进来着，这本子这边阿个两车拿的无两位有对阿的，无两位。 真是六个呢，考米来么六八位？咱们都要等啊，来找你马上得收归票多嘞。胡连伟啊，徐某呢？人家呢，帮你一个出来吧。啊，少了伢来，老老实实撇多嘞。再见，胡连伟哦，晚上来加班。不然怎么样行？啊，可不然怎么样？过了三一下，我那熬夜，一没吃完，是来看十几天。 阿爸是这个，真是比给阿爸爸的神。怎么我趁你阿爸的面子，生了病要看什么样个，真是比到阿妈爸爸的。阿爸那是你的爸的面子，就这么的神。